Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka naˉ 6 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tanˬ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ taˉ k'o, sha kuiˬ lo maˇ gaˬ. Teˇ pawˆ htaˇ venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo museum tehꞈ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o ပြတိုက် laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ mawˇ teˇ hpaˍ teh maˍ kuiˬ, yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma hpawnˬ nyi jaˇ ve ရုပ်ထု naˉ nehˬ haˉ pui shiˍ te htawˆ taˍ ve chaw awˬ ha teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve chaw nyi-a k'o, chaw tehˬ tehˬ hk'e le k'ai ve pa taw leh, a shu kaꞈ oˇ ve htaꞈ nyi ve a lo a ve kehˇ ve chi hk'e ceh ceh kaꞈ, chaw a shuˍ a law hk'e ceh ceh kaꞈ te puiˉ a law k'oˆ leh oˇ ve htaꞈ nyi ve ceˇ. Chi hk'e teˇ nyi teˇ nyi chaw hk'a biˇ hk'a biˇ laˬ leh, oˇ ve awˬ ha chaw awˬ ha htawˆ teh ve ceh tiˉ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ lonˉ oˇ ve hk'aw lo cawˬ ve chi chaw awˬ ha htawˆ teh ve haˉ pui teˇ maˬ leh, miˬ chaˇ awˬ hk'awˇ ve haˉ pui baˆ naˆ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Miˬ chaˇ awˬ hk'awˇ ve haˉ pui baˆ k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, neˬ maˇ awˬ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ aꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve ngaˬ k'o cawˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ, ngaˬ k'o yawˇ tiˉ hk'e te naˆ hpehˇ laˇ ve, naˆ tiˍ a laˇ ve, a lo, a ciˉ kaꞈ maˇ hteˇ cawˇ naˉ, maˇ te yaˇ, maˇ kawˆ k'o maˇ te yaˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ ca cawˇ. Nawˬ kaꞈ haˉ pui, ngaˬ kaꞈ haˉ pui, ngaˬ awˬ hk'oˆ naˆ leh nawˬ aꞈ chiˇ mvuh ve k'o, a lo, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve ceˇ. Haˉ pui baˆ chi oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ ha htawˆ a ve g'a hkanˍ ve haˉ pui chi k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ nehˬ aˬ, oˇ haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ geh teˇ chehˇ aˉ leh laˬ ve yoˬ ve aˬ. Nawˬ miˬ chaˇ awˬ shu naˆ hpehˇ laˇ ve pa taw nawˬ nyi ma taˇ luˬ-e ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ haˉ pui baˆ hk'awˇ ve k'oˆ ve, Ngaˬ nyi ma luˬ ve, ngaˬ nyi ma luˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ k'o chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh ngaˬ k'o naˆ hpehˇ a leh ngaˬ k'o yawˇ hui cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ nyi ma naˬ leh k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ ha htawˆ a ve haˉ pui chi teˇ pawˆ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Haˉ pui htawˆ paˍ chi awˉ lawˉ peuˇ nawˬ aꞈ awˉ lawˉ taˍ htawˆ aˉ ve aˬ. Haˉ pui htawˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ g'a hkanˍ ve yaˇ nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ ve aˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaˇ awˬ hawˉ hk'aw ve haˉ pui baˆ k'o, Yoˬ. Haˉ pui htawˆ paˍ ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ htawˆ hpehˇ laˇ htaˇ naˬ jaˇ ve pa taw, tcuhˇ yuˬ leh chaw ngaˬ htawˆ laˇ kuiˬ awˬ ngaˬ maˇ hk'ehꞈ piˇ. Oˇ maˇ heˆ heˆ kuiˬ hk'ehꞈ piˇ a ve. Teˇ pawˆ taw teˇ kaˬ htawˆ teˇ kaˬ hk'ehꞈ, teˇ kaˬ htawˆ teˇ kaˬ hk'ehꞈ ve pa taw, haˉ pui htawˆ paˍ chi ve kaꞈ nyi ma luˬ leh, ngaˬ maˇ k'awꞈ caˉ htawˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ haˉ pui htawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a leh htawˆ ve htaꞈ maˇ hkanˍ leh, hk'ehꞈ htawˆ e ve teˇ te piˇ pa taw, ngaˬ ca k'awꞈ htawˆ la ve, ngaˬ ca htawˆ la htaˇ ngaˬ naˬ jaˇ kaꞈ, ngaˬ k'aꞈ iˉ yeunˇ hkanˍ ve. Awˬ lawn k'o, haˉ pui htawˆ paˍ chi teˇ ceuˬ ceuˬ htawˆ a te ve, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htawˆ a te ve, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ shuˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ dawˇ ve pa taw, ngaˬ yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ hkui hk'e le chaw ve awˬ ha tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ pui baˆ k'oˆ ve, A lo htawˆ laˇ ve naˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ ciˉ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui htawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ gaˇ k'o, teˇ maˬ maˬ maˇ piˇ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ hk'e le shu taˍ uiˍ laˇ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve, shu ca nyi la ve, haˉ pui chaw awˬ ha hpehꞈ tuˬ ve a hkaw aꞈ nawˬ awˉ lawˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'a leh awˉ lawˉ g'a ve chi ve htaꞈ nawˬ naˬ ve a coˇ leh nawˬ maˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, chi beuꞈ nawˬ hk'a leh shu taˍ uiˍ laˇ ve maˇ hkanˍ leh nawˬ hawˉ shu naˆ laˇ ve ceh nawˬ g'a hkanˍ ve. Ngaˬ awˬ hk'aw leh htawˆ laˇ htaˇ naˬ jaˇ kaꞈ hk'a leh yeunˇ hkanˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ awˬ shu k'awꞈ k'awꞈ ji lo chiˇ te leh shu chiˇ nyi laˇ ve, henˇ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn maˇ heˆ, awˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, အနာခံမှ အသာရမယ်။ No pain, no gain. Naˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ hkanˍ te leh hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve uiˍ ve htaꞈ nawˬ ca g'a tuˬ le. Laˇ awˬ hkawˇ haˍ ve aꞈ maˇ hpuˇ k'o, sha kuiˬ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ loˬ naˉ. Haˍ ve aꞈ maˇ hpuˇ k'o, sha kuiˬ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˉ htaw aˉ hteꞈ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, aˉ htaw teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, sho kuiˇ sho baˆ teˇ maˬ htaꞈ ca liˇ paˍ lehˬ, aˬ miˍ hk'aw keu chiˇ leh yawˬ k'oˍ te g'awˬ piˇ ve pa taw, aˬ miˍ nyiˉ k'ai ve, piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh dawˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, jeˆ hkoˇ laˇ ve, tawˆ hk'ehꞈ laˇ ve, teˇ pawˆ hta tuˬ te piˍ tehꞈ hk'oˆ te dawˆ hpehˇ laˇ ve, iˉ kaˆ tcuhˍ hpehˇ laˇ ve, aˬ miˍ hk'aw keu laˇ ve, dawˆ hpehˇ laˇ ve, aˬ miˍ hk'aw keu laˇ ve, dawˆ hpehˇ laˇ ve, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ e ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ poˆ tawˆ e ve, awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, daꞈ jaˇ ve aˉ hteꞈ maˇ heˆ k'o daꞈ jaˇ ve aˉ htaw teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ mehˍ laˇ. Ngaˬ aˉ htaw hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh sho hteh teˇ maˬ yawˇ k'oˆ k'o, ca liˇ geh dawˆ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ k'o, aˉ htaw teˇ maˬ hpehꞈ la maˇ g'a. Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, teˇ haˉ zuhꞈ meuˇ k'a leh mvuhˇ htiˇ la leh hpehꞈ teh laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ htaꞈ yawˇ hpuˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ 13 hk'awꞈ hk'e, chi hk'e g'a hpuˇ taˉ sheˍ htaˇ hehꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai lawꞈ lawꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-a leh laꞈ haˉ yawˇ lehˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ yehˬ awˬ haiˉ chehˇ htaˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve, Sawˉluꞈ ve yehˬ hk'aw gaˬ ve g'a hpaw toˇ ve, hk'a nga nga ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Zuhꞈ maˇ daꞈ ve, caˇ maˇ daꞈ ve, canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, chaw g'uˇ hk'e g'a te ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e peuˬ shiˍ htaˇ hehꞈ, Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ awˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˉ sheˍ htaˇ hehꞈ, g'uiˬ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca veuꞈ deh la ve, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, hk'oˆ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ deh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ hk'a peuˬ hk'oˆ jawˇmawˇ yoˬ, G'uiˬsha hk'a peuˬ hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hkanˍ taˉ-oˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ ca hpehꞈ la taˉ-oˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ kaꞈ te taˉ-oˬ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo kaꞈ hkanˍ suh taˉ-oˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ dawˇ leh, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve, chaw hk'a dehꞈ te taˉ ve, awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te taˉ ve, laꞈ ka hk'oˆ hk'a dehꞈ naˬ hkanˍ leh hk'a dehꞈ kuˬ hk'anˇ taˉ peuˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e le ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˉ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Chi pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ taˉ-oˬ ve pa taw, g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, haˍ ve maˇ hpuˇ k'o, sha kuiˬ lo maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ hk'a sha sha g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi kaꞈ, hk'a sha sha hpehꞈ la ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ yawˇ teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ hkeh cawˬ ve, teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ hkeh cawˬ, teˇ hkeh k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw teˇ shehˉ g'aˇ nyiˇ shehˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh shu aꞈ kehˉ gehˬ ve teˇ g'aˇ, shu g'uˇ suhˍ k'ai leh yaˇ miˇ ma geh lo cawˬ ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peu loꞈ e leh pawˇ daꞈ g'a ve pa taw, g'oˇ peˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw hpehꞈ la leh awˬ baˬ lo paw tawˆ la taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw hpehꞈ la tuˬ paw la ve teˇ maˬ ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ tawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ teˇ nyiˇ shehˉ g'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ aˉ leh, eˍ daꞈ tuˬ ve nyiˇ shehˉ g'aˇ htaꞈ eˍ daꞈ aˉ leh g'aˇ tawˆ la taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ. A shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ taˇ dawˆ e. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ eˍ daꞈ tuˬ yoˬ. G'aˇ tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'aˇ tuˬ yoˬ. Tawˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ hpaˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Naˬ ve, gawˬ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, haˍ ve, g'awˇ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ hkanˍ gaˇ ve, hkanˍ yaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ go hk'ehꞈ hk'a shuˍ shawˍ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ naˆ taˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Go hk'ehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'oˆ lo te ce la k'o leh awˬ hawˉ mvuhˇ chaˇ hk'oˆ gaˬ ve teˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hawˉ chehˇ pa taw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui naˆ taˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve chaw awˬ pon k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ lo tawˆ la taˍ ve awˬ ha ehˉ teˇ maˬ cawˬ maˇ laˇ, go hk'ehꞈ teˇ maˬ te taˍ ve awˬ hawˉ lo k'o teˇ pawˆ tcuhˉ k'ehꞈ te leh kanˍ taˆ g'a ve hpa hk'awˇ taˍ ve, go teˇ nyi hk'ehꞈ taˆ e ve ce ve teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ tu la ve, go k'awꞈ taˆ e ve ce ve pawˆ tu la ve, nawˉ awˬ hk'oˆ lo gaˬ yoˬ te ve teˇ pawˆ k'awꞈ ce ve k'awꞈ taˆ la ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˉ go hk'ehꞈ hk'oˆ hteˇ huˉ yeˬ ve hk'e le laiˉ pawˆ ce tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ ve pa taw, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Ngaˬ hui haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ chehˇ ve go hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh naˆ taˆ e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, hk'a sha sha ca g'a ve hpu k'o yehˇ maˇ pfuhˇ ve hk'e le, hk'a sha sha hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ laˇ k'o luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'a sha sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sha luˬ puiˉ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ leh liꞈ henˇ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yehˬ tcuhˉ k'awꞈ leh chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suhˉ ve te ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ chi a ciˉ nyi ma pfuhˇ jaˇ leuˉ leh, miˬguiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'aw hpfuhˇ ve, suhˉ ve htaꞈ miˬ hkui hk'a dehꞈ keu piˇ ve, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ chi te maˇ g'a ve pa taw, ti keu leh ti teh taˍ ve, ti baˬ taˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ve suhˉ ve venˇ a laˇ k'o, awˬ venˇ maˇ pfuhˍ jaˇ maˇ uiˍ jaˇ naˉ, hk'a caweh caweh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ a ve suhˉ ve hpehꞈ pa taw, pfuhˍ daꞈ jaˇ, awˬ venˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, nyi g'aꞈ nyi sha jaˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ haˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yehˬ lonˉ va laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ ve suhˉ ve cehˬ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ paˍ chi awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ paˍ leh jeˬ iˉ kaˆ lonˉ leh luˬ poˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yehˬ kanˉ te, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve suhˉ ve chi awˬ htu-ehˍ yeˬ chehˇ a sheˍ lawˬ. Po htoˇ ve hk'aˬ hk'e te ve leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ a paˍ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ leh teˍ nehˇ leh iˉ kaˆ lonˉ baˬ-e ve, maˇ haꞈ shaˉ leh ti baˬ paˍ k'o, htu-ehˍ huˉ yeˬ ve law tehꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ suhˉ ve htaꞈ hk'a dehꞈ juˆ hpfuh piˇ, miˬ hkui hk'a dehꞈ keu piˇ, haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, suhˉ ve cehˬ chi yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ geu hk'a gaˬ nawˬ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve, miˬ hkui keu piˇ leh, yawˇ g'awˆ caˇ teˇ lehˬ naˉ, ready made g'awˆ caˇ teˇ lehˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ venˇ daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve suhˉ ve chaw ngaˬ iˉ kaˆ pfuhˍ maˇ taˇ, miˬ hkui keu maˇ taˇ. Chi pa taw yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ pfuhˍ laˇ ve maˇ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma yawˇ ve awˬ geu lehˬ, miˬguiˬ hk'aw yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a loꞈ-e ve, g'aˇ hteꞈ loꞈ-e leh, miˬguiˬ hk'aw ve iˉ kaˆ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a chawꞈ ve. Chi pa taw, awˬ geu teˇ hpaˍ heh la ve, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ heh ve, nuˇ-ehˍ daꞈ jehˇ maˇ k'ai k'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o veˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ la ve ceh k'o, yawˇ mvuhˇ miˬguiˬ hk'aw yawˇ ve awˬ geu hk'a dehꞈ tcuhˆ tiꞈ a leh, yawˇ hk'aw yawˇ haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve pa taw, yawˇ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ leh chi teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a sha sha te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha luˬ k'ai puiˉ ve htawˇ, ngaˬ hui hk'a sha sha maˇ te piˇ pa taw, yawˇ lehˬ haˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, leuˉ leh yeˬ la ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi te piˇ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi ga piˇ ve, yawˇ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tcuh leh te piˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ laˇ k'o, luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'a hpeˆ dawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ huˉ yeˬ chehˇ g'a ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, haˍ ve maˇ hpuˇ k'o, sha ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve tiˉ k'o yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi pa taw paw paw pehˇ pehˇ te leh awˬ hk'oˆ ceh a shaꞈ teꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ teh leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ htaꞈ nyi ma k'aw ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh hk'a sha sheh Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve maˇ heˆ. Ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, tawˇ chi ve yoˬ. Haˍ ve maˇ hpuˇ k'o, sha ve maˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ peuˬ htaˇ hehꞈ, yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ ve, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sheh te leh awˬ hk'oˆ lo ceh te leh, yonˍ tcuhˆ maˇ yeˬ ve ca g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le ceh hpehꞈ ve k'o, haˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ce k'ai puiˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ haˍ ve htaꞈ maˇ hpuˇ taˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ ve a shaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ chaw maˇ tu sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˇ la leh bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, bon hkawˇ chi ve htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ kaꞈ tu taˍ leh teˇ naꞈ shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ leh, tcuhˉ k'ai miˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ai awˬ tcuhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai chehˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh kanˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ponˬ k'ai peuˬ k'o, mvuhˇ htiˇ la k'o, ngaˬ hui teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ naˍ riˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ hu ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yehˬ naˬ gu tuˬ ve awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ jehˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ jehˇ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh, guiˇ toˇ ve, k'ai toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, pyawˬ kuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh chehˇ ve, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon bon hkawˇ gu chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ le g'aꞈ hk'a leh gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh naˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca chehˇ ve, miˬguiˬ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te chehˇ ve, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yuˬ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ nyi ma htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ mvuhˇ awˬ hpawˇ miˬ awˬ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve a pa mi teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh teˇ nyi ma uˉ peunˍ sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.